Sizlere eşsiz bir manzaradan sesleniyorum. Arkamda görmüş olduğunuz manzarada Sapanca Gölü'nü görmektesiniz. Sağ tarafımızda gene Sakarya'nın bir kısmı görülüyor ve sol tarafımızda Kocaeli İzmit merkezi görünmekte. Eşsiz manzara ve eşine az rastlanacak olan villamız 9 yatak odası ve 9 banyo artı bir misafir banyosundan oluşmakta. Bahçe alanı 1200 metrekare. 1200 metrekarenin üstüne 200 metrekare taban alanıyla kurulmuş, şu anda görmüş olduğunuz 3 kat triplexten oluşmakta olan binamız yaklaşık 600 metrekaredir. Manzarayı bozmamak için bahçenin peyzajda bulunan tüm ağaçlar sadece hudut kısımlarına ekilmiştir. Bahçemizde ayrıca şu anda görecek olduğunuz 4 metreye 10 metre yaklaşık 40 metrekare alanlı yüzme havuzumuz mevcuttur. Aynı zamanda barbekü alanımız da havuzumuzun başındadır. Bunun haricinde bahçemizde 6 araçlık açık otopark alanı var. Binamızın her odasından bu eşsiz manzaranın keyfine varabilirsiniz. Birlikte bahçeyi şöyle bir göz atalım. Otopark yerimiz. Girişimiz. Bahçe alanımızda ayrıca kapalı garajımız da bulunmakta. Aynı zamanda bahçemizde her türlü meyvenin yetişebileceği şekilde peyzaj düzenlenmesi yapılmış. İlk önce kiraz ağacımız, sonrasında nar ağacımız, incir, elma ve diğer ağaçlarımızı görmektesiniz. Şimdi evimizi gezmeye başlayabiliriz. Kارtebе Kayak Merkezi'ne sadece 10 dakika araçla ve İzmit merkeze sadece 20 dakika ulaşımla harika, eşsiz bir manzarada keyfine varabileceğiniz, nadir bulunabilecek triplex, 9 yatak odası, 10 banyolu triplex evimizi size tanıtmak istiyoruz.